Mari anak-anak kita mulai pelajaran kita pagi hari ini dengan doa pembukaan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Selamat pagi Tuhan Yesus, ajar kami untuk selalu setia mentaati firman-Mu. Amin. Pada suatu hari, Yesus bercerita kepada orang banyak di tepi danau, dan mereka semua mendengarkan Dia. Yesus meredahkan angin ribut. Yesus mengajarkan berbagai perumpamaan kepada mereka. Karena semakin banyak orang datang ke tempat itu, maka Yesus naik ke sebuah perahu yang sedang berlabuh di situ dan terus menceritakan berbagai macam perumpamaan kepada mereka. Dan orang banyak itu mendengarkan Yesus dari darat. Pada saat hari mulai petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." dan mereka pun masuk ke dalam perahu lalu berangkat, diiringi perahu-perahu yang lain yang terus mendekati dan mengiringi perjalanan mereka. Mereka meninggalkan orang banyak itu dan bertolak. Tiba-tiba datang angin dan badai yang sangat kencang, diikuti hujan dan gemuruh, serta badai yang menghantam perahu mereka. Gelombang laut pun sangat besar sehingga air laut masuk ke dalam perahu dan hampir memenuhi seluruh bagian perahu sehingga mereka hampir tenggelam. Pada saat itu, Yesus sedang terbaring di atas sebuah tilam. Datanglah murid-Nya untuk membangunkan Yesus. "Yesus, bangunlah, kita ada dalam bahaya. Bangunlah Yesus, tolonglah kami." Kata murid-Nya kepada Yesus, "Guru, bangunlah. Tidakkah Engkau peduli bahwa kita hampir tenggelam? Bangunlah Guru, tolonglah kami." Dan Yesus pun mulai menghardik angin itu dan berkata, "Diam! Tenanglah!" Lalu angin dan badai pun reda, sehingga laut pun menjadi teduh. Dan kata Yesus kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" mereka semua sangat ketakutan, sehingga mereka berkata satu dengan yang lainnya, "Siapa sih sebenarnya dia? Iya, siapa sih sebenarnya dia? Kok bisa meredahkan angin?" Dan mereka semua sangat keheranan karena Yesus dapat meredahkan angin. Anak-anak, terkadang anak-anak mungkin merasa galau. Anak-anak juga kadang merasa takut. Dan mungkin juga anak-anak merasa sedih. Mulai sekarang anak-anak tidak perlu takut, tidak perlu sedih, dan tidak perlu galau, karena percaya Tuhan Yesus selalu bersama dengan anak-anak. Asalkan anak-anak mau setia, berdoa, dan selalu dekat kepada Tuhan. Anak-anak perlu percaya bahwa Tuhan Yesus menyertai kita semua, menjaga dan melindungi kita. Amin. Mari anak-anak kita berdoa untuk mengakhiri pelajaran kita hari ini. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Terima kasih Tuhan Yesus, jagalah kami, amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di atas bumi seperti di dalam surga.
Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Santa Teresia, doakanlah kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.